saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 3:30 kamũndĩlĩ masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, na nĩ masaa maĩlu ma kũkwata vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, matukũ 27 mwei wa katano mwakanĩ wa 2021. Twĩkunĩkĩla maũvoo kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, kaunti ya Kitui, Masakũ, o vamwe na kaunti ya Makueni, na ĩndĩ twĩlika kauntinĩ ingĩ kĩvathũkanganyo tũmanye kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twendee na kũneenany'a kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye vala nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na Twitter nayo nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na ĩndĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, 23915, na ũkavikĩa na kũatĩĩa maũvoo aa nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa YouTube, ũla nĩ Mũtongoi TV Official, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa website ĩla nĩ mũtongoitv.co.ke. Na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Uhuru kũtongoesya mboya sya nthĩ sya 18. Kagwe kũweta vena tũlinyũ twa corona kuma nthĩ ya India vaa Kenya. Ngusanĩsyo katĩ wa sacco ilĩ sya ngalĩ kũkũsĩĩwa Kitui. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na twĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũalyũla kwa nzĩa ya meko. Twambĩe maũvoo maitũ. President Uhuru Kenyatta kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya kya 18 na kĩla kyatwaiwe mawakonĩ ma mbunge nene. Aineena, Uhuru nĩwakũlya Akenya methĩwe na mũĩkĩĩo na maivikĩa na kũkwatana kũkitana na ũwau wa tũlinyũ twa corona. Ndongoi ingĩ ila syavika mboyanĩ ii nĩ mũnini wa President Doctor Justin Muturi, katĩkatĩ wa atongoi angĩ. Veronica Syombua nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. O tondũ kwĩthĩĩtwe myaka mĩthelu vaa nthĩ ya Kenya mboya kũtwaĩĩsw'a, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwatongoesya Your Excellency, this is the 18th National Prayer Breakfast, the theme of whose is a hopeful future. It is informed by the need for all of us to keep hope alive because, as the Bible tells us, and encourage readers to recognize the privileged positions in which God has placed us and to execute our responsibilities in so just and faithful a manner as to bring honor to the offices we hold and glory to God. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, ũla nĩ mwana wa mbaĩ ya Mũkamba, nĩwonoesya mavata ma ene nthĩ. O na vamwe na ũu, ndanatw'ĩkĩsya nthĩ ila ingĩ, nĩwavoyea nthĩ ila ivinyĩĩkĩte kĩũtandĩthya, o vamwe na kũmavoyea ũvosyo. In the name of Jesus Christ of Nazareth, as a nation, we come before you, bowed and humbled before your throne. We enter your gates with thanksgiving and your courts with praise. You are the beginning and the end, the Alpha and the Omega, the Most High God whom we worship. We exalt your holy name. Lord, we remember our brothers and sisters in India, in Latin America, in South Africa, and other countries of the world that are hardest hit by the pandemic. We pray, Lord, that you will cause them to rise above the terror and destruction that they have experienced as a result of the coronavirus. We know, Lord, that your hand is not short and that you can heal their land. O na kũtw'ĩka kĩĩ kĩthaitho, ndongoi inaema kwĩkya ndeto, o na vala syĩ sya kwaka, mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathuthya ene nthĩ makwatane na maikwata mavundĩsyo ala athembi ma ndeto ntheu metha maivundĩsya makalũnĩ. There is a common askari who is commanding our a platoon somewhere in the social media. In our case, and that askari says, "Semeni kimeumana," we would actually have said in the affirmative, because things really became bad. Your Excellency, but because of your leadership, you stepped in, and our country, the ship of our country was steadied. We've progressively managed to get ourselves up. The ministry has done a commendable job. So much happened, but as things stand today, the Tanga Tanga tours are not there, and the reggae has also stopped. I think we need to listen to what that bishop was telling us. We need to do something together. Nake Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwamenda ene nthĩ mavikĩĩe kwĩtha na wĩkwatyo na kũkwatana vamwe kũkitana na mũinyũ wa corona. The only message I have to our two speakers, to the leadership of both the Senate and the National Assembly, there are proposals before you, proposals that will ensure that every Kenyan is able to have access to health insurance, because health insurance is the basis of us being able to offer universal health care. Please expedite the passage of these bits of legislation that will allow us to ensure that our people are properly catered for, not just during times of pandemic as we are, but always. And that is the purpose, access to quality health care. Mboya nĩ vinya, na vala Ngai wathokw'a, syama nĩsyĩkĩkaa. Masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua, ndirivotea Vilingi wa Maũvoo. Wamũthokya Ngai kwaku, syama nĩsyũvikĩa na kwĩkĩka. Nĩ mũvea Veronica Syombua. Mũvea wa ũima wa mwĩĩ na nzama ya magavana vaa Kenya kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsya kĩkalo na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi kũneenea ĩũlũ wa ũwau wĩ mũisyo wa tũlinyũ twa corona. Minista wa ũima wa mwĩĩ Mutahi Kagwe aineena nĩwasya kana vena tũlinyũ twa corona kuma nthĩ ya India tũla tũlikĩte vaa nthĩ itũ ya Kenya. Nake mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana Martin Wambora nĩwaasya ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko na ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a kauntinĩ ya Makueni mwainĩ wa nyanya wĩ namba kũtĩĩw'a. Mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka na ĩlivoti kwa ũliku. Ũmbano wa kĩla mwaka wa magavana kuma kauntinĩ syonthe wĩ o kw'o matukũ 23 kũvikĩa matukũ 26 ma mwai wa nyanya. Kyathĩ kĩĩ kĩvanĩwe kwalanw'a sukulunĩ wa sekondalĩ wa imwana wa Makueni Boys kũya kauntinĩ ya Makueni. Ũmbano wa mwaka mũvĩtu ũya atwaiwe kumana na myolooto ĩla yeekĩtwe vo nĩ silikalĩ ya katĩ kũkitana na kwongeleka kwa syĩko sya COVID-19 ĩvindanĩ yĩu. Mwaka ũũ, ũmbano ũũ ũkatwaiwe ungu wa myolooto na mĩtalatala kauta ĩla mbee yaĩlĩte kũatĩĩwa. W'onthe ũla ũvanĩĩe kũvika endeka ethĩwe na valũa wa kwonany'a ena ndosi ya mbee na ya kelĩ ya kwĩsiĩana na COVID-19. To this end, the steering committee of the 7th Annual Devolution Conference held a meeting with the Minister of Health and resolved the following. One, all delegates, participants, and residents of Makueni County must be fully vaccinated 3 weeks prior to the conference. Ũke wa kũkony'a kũtwaĩwa kwa ũmbano ũũ wĩũka kavindanĩ kaa silikalĩ yĩkĩĩthisye kana ve na ũtonyekanu wa kũkusĩwa kĩuutani kya kana kya kwongeleka kwa syĩko sya ũwau wa COVID-19 kumana na kũnyaĩĩka kwa itina sya ũwau ũũ wa corona ila syĩ na mĩi yasyo kuma kũya India. Ũmbano ũũ na ũla vau ĩtinanĩ ũnaĩ ũnatangaaswa kũũngamw'a kumana na ĩtu ĩnene ya kwongeleka kwa syĩko sya ũwau wa COVID-19 wĩthĩwa na kĩeleelo kĩnene kya kũvundĩsya ene nthĩ kũkony'a ũvĩndũku wa nzeve na ũsũvĩo wa mawĩthyũlũlũko. President Uhuru Kenyatta avanĩwe kũtongoesya kyathĩ kĩĩ vala ũkavanda mũtĩ namba milioni 2 kwonany'a ũtongoi ĩsesonĩ yĩu. Ũmbano wa mũthya kũtwaĩw'a mwakanĩ wa 2019 waĩ kũya kauntinĩ ya Kirinyaga. Kũtwaĩw'a kwa mbũmbano ii kĩla mwaka kũtetheesya kaunti kĩvathũkany'o kũkĩla kĩ-ũkwati ũtandĩthyanĩ na ngalĩkonĩ ũtalii na syĩthĩo. In line with the conference theme, the Multi-Agency Committee, in collaboration with the counties in South Eastern Region Economic Bloc, as well as Kajiado and Embu counties, the target is to grow 2 million trees before the date of the conference. We have so far planted 71,469 trees. The next destination for tree planting will be in my county, Embu, on 11th June 2021. His Excellency the President will grow the 2 millionth tree in Makueni County during the official opening of the conference. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya wa Ilovi, je, nĩtawa Benjamin Mwaka. Ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩwanza kya ũkui mũsyĩnĩ wa Kitui nĩkumĩlile ngusanĩsyo ĩtina wa sacco ilĩ sya ngalĩ ila nĩ Kinatwa Sacco na Kinatwa Prestige kũvĩtũkana ĩũlũ wa vala maĩlĩtwe nĩ kũkuĩa akua. O tondũ Onesmus Kyalo ũkũtũelesya, nĩ kana volisi nĩmalasimĩkie kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalaany'a mateleva na athũkũmi ma sacco ii ilĩ. Maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmalasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũnyaĩĩkya maandamano ma mateleva na ene ngalĩ sya ũkui kĩwanzanĩ kya mbasi kya Kitui ĩtina wa ngusanĩsyo sya sacco ilĩ kĩwanzanĩ kĩu, ĩvo ĩla ya Kinatwa Sacco na ya Kinatwa Prestige kũvinga nzĩa ya kũlika na kumaalũka kĩwanzanĩ kĩu mayĩemanĩwa vala ngalĩ syoo syaĩlĩte kũkuanĩa. Ũngamĩi wa sacco ya Kinatwa yu nĩwamba kũũngamya ũkui kĩwanzanĩ kĩĩ, maiweta kana sacco ya Prestige nĩmalete kũthamĩĩa vala manonetw'e kũtwaĩĩsya ũkui woo, kĩndũ kĩla kyasukumĩĩa maovisa ma volisi malikĩlĩle katĩkatĩ na kũtw'ĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi, kũmbũũkya mateleva na makanga ma sacco isu syelĩ mayenda kũlua nduuthĩ. Nĩtawa Mumo, nĩ vice chairman wa athũkũmi Kinatwa Sacco, na twĩ na thĩna ũmwe wa ve na Kinatwa Sacco na Kinatwa Prestige, of which Kinatwa Sacco nĩyo main. Kinatwa Prestige nĩ ya goons inaumia kwa Kinatwa Sacco sya use sacco yoo, na nĩmo nĩmananengiwe mwanya wa maume vala maĩ, marelocate matwae vala maĩlĩte, na malea, na twasya naitũ twĩvinga wĩa mbaka kanzũ yũke ĩkata ĩma relocate ĩmatwae vala maĩlĩte kwĩthĩa, na mũkomo wĩ na nĩndĩ wambĩĩa. Nĩtũkũendeea kũvinga mbaka ĩla kanzũ ĩketĩkĩlana naitũ kana nĩmaĩlĩte kumya andũ asu vala maĩlĩte, mamatwae vala manĩwe mekata, mamatwae. Ithyĩ twĩ na thĩna ũngĩ, na nĩtũkwĩw'a woo nũndũ ambiria sitũ syĩ na sothi Ilovi, but nĩ lazima tũsovie wĩa kenda ũnĩ na ũke customer sitũ syekokengwa nũndũ metũmĩa ĩsyĩtwa yitũ naĩ, makyasya nĩmo Kinatwa. No kĩla mũndũ, o naku wĩvo na ũla ũngĩ, nĩwĩsĩ kana Kinatwa nĩ sacco, ti company. Makanga na mateleva ma sacco ila ingĩ ikwĩaa kĩwanzanĩ kĩĩ kya Kitui nĩmatũla mũtĩ ũũngamĩi wa sacco ino syelĩ, ĩvo ya Kinatwa na Kinatwa Prestige, mayasya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmakwata wasyo mũnene vala matanakwata akua kumana na ngusanĩsyo ii. Kenda tũeke nena kaũ wa vaa kĩwanza, ta yu kaũndi ĩno ve kĩndũ ĩnesa ũlikya ũmũnthĩ ũyũ, nũndũ wa ũvinga ngate ya syonthe, tũkaekeaw'a tear gas, ũmũnthĩ ũyũ tũinesa ũthũkũma. Ikyangĩĩe kũkua sacco ingĩ, tondũ ithyĩ, ta yu nyie ndithũkũmaa sacconĩ ya Kĩnathi, ko ve ngalĩ nesa ũlika vau ĩkuane, nĩ kenda ĩthi Ilovi, kana ĩthi o Thĩka, ona enda ĩvĩndũkĩa o Thĩka ĩ kana siendaa vai. Vai ngalĩ nesa ũkuana vau. Kĩla nĩĩsaa kĩyoneka vau ũmũnthĩ ũyũ nĩ kwĩtha kĩtumi. Vaa vai ngalĩ yonthe nesa ũlika vau kĩwanzanĩ kĩu ĩkakuana. Nũndũ nivingĩte ngate ii na ikavinga ngate ii. Ũkui kĩwanzanĩ kya ũkui kya Kitui nĩwamba kwĩthĩa wĩna mathĩna ĩtina wa ngusanĩsyo ila syakũsĩĩwa katĩ wa matatũ sya Kinatwa Sacco na ĩla ya Kinatwa Prestige, ũndũ ũla watuma maovisa ma volisi kũvika vaa nĩ kenda kũete mũuo kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũkui kya Kitui. Ngĩripoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩ o kauntinĩ ya Kitui twĩtiana nake Onesmus Kyalo. Tũkwatĩanĩ na mwandĩki witũ wa maũvoo kuma isionĩ sya Mwingĩ, Lina Mũsangi, vala ũkũtũelesya kana mwalimũ wa sukulu wa mũsingi wa Kaseve, ũla wĩ Kĩvou, kaunti nini ya Mwingĩ ya Katĩ, nĩwavĩtĩe syatemena mwai ũmwe mũvĩtu ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ andũ wĩsĩ aumĩte sukulu, vala mavikie na kũmũvena simũ, mbesa na kũmũũmĩsya itho yake ĩmwe ĩtina wa kũmũtonya na kĩndũ ũtesĩ. Mũnini wa komanda wa maovisaa ma volisi Mwingĩ ya Katĩ, Bwana Nicholas Mutua, nĩwaasya kũvikĩĩa oyu vai mũndũ wĩkĩtwe mbĩnĩ kumanwa na ĩvithũkĩa ĩsu, ĩndĩ ũkunĩkĩli no ũendee. Mwalimũ ũmwe kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Kasevi, ũla wĩ Kĩvou Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, nũnavĩtĩe syatemana ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ andũ aumĩte sukulu. Mwalimũ ũũ ũandĩkĩtwe nĩ asyai kana BOM kwa ĩsyĩtwa Joseph Mũtati, anaisye avithũkĩwe nĩ andũ wamesĩ vala mamũtonyie itho ĩmwe na mamũvena simũ na mbesa. Akũelesya kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi, Mũtati nĩwaisye kana ĩtina wa kũsembwa sivitalĩ nĩwakũniwe transfer mbaka PCEA Thogoto Kikuyu, ala nĩ matakĩtalĩ me na ũtũĩka wa kũiita metho, na nĩvo waumisye itho yĩĩ yĩla yanangĩkĩte. Nĩnũkĩte nakomanĩa na andũ nzĩanĩ, o andũ nĩsĩ. Mambũa mũno, kĩla nakũniwe kya mbee nĩ itho yaũmĩa, na masyoka mambũa mũno, na nĩna mbaka malanga kũla mambũmĩtye, na mambĩkĩa ngalĩnĩ mandwaa volisi. Wĩ ngalĩnĩ nĩvo mambenie simũ na mbesa ila naĩ nasyo, na mandwaa mambĩkĩa volisi. Naumw'a vu volisi nasyoka natwawa sivitalĩ. Masisya ũla ũndũ itho yĩilye, makĩta kũnĩ refer nathi Thogoto. Ũndũ kũu kwĩ ma specialist ma metho, mai manzisya wethĩa itho nĩ ĩthũku na naumw'a itho. Na nĩkw'o nekalĩte ngũiitwa matukũ asu mpaka manesa kũnĩ discharge na mambandĩkĩa clinics. Mwalimũ ũũ nũvikie kwasya kana maisha make me mũisyonĩ nũndũ andũ aa mamũvithũkĩe maavikie kũkwatwa. Volisi, wathi volisi makwasya ũke na ushahidi, kwĩsa kwĩthĩa no ta mokava hii story, kwĩsa kwĩthĩa vaikũeleka nesa. Mwendwa Karanja, ũla nĩ ĩthe wa mwalimũ ũũ, nĩwaisye kana kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe na wia mũno nũndũ o mĩtũkĩ mwalimũ ũngĩ wa sukulu nĩĩ na mwĩĩtu wake nĩmooaiwe ĩtina wa nyũmba yoo kũkwatwa mwaki na vai mũndũ waavikie kũkwatw'a. Nĩ ithyĩ twĩ na wia ta family ũndũ wa threats sya andũ asu ala manekie kĩtendo kĩu. Na te kũu katika ndũanĩ twĩ na wia nũndũ andũ asu mena kĩtendo kĩu methĩĩtwe mawaya goons kuma Mwingi town. Nomo manavĩvisye o family ĩngĩ ya mwalimũ ũngĩ wa Kasevi, kana kakua, inyia wao akua, na nathikiwe o mĩtũkĩ. Na ve atũa kũvika vu, yatekiwa. Yu onakwa nakya family yakwa in fear nũndũ mũndũ ũsu mekonengane threats na makya mena mbesa. Yewa nĩ kũkũlya mũnene wa polisi, Inspector General, ethĩwa nĩvatonyeka wĩse kwĩthĩa nĩmosa atũa, nũndũ yu Kĩvou twĩ na thĩna, Kĩvou Mwingi, Kitui County. Nũndũ yu twĩtw'ĩka nĩtũthũkũmaa kana twĩ mĩsyĩnĩ na twĩ na wia nũndũ wa andũ individual makũi moya thugs moke kũataka andũ, andũ me makwenda mũuo na me mĩsyĩnĩ kwoo. Julius Mũtuka, ũla nĩ mwene nzĩ wa kĩsio kĩĩ, nũmĩkũlisye selikalĩ ĩlikĩle katĩ nũndũ kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe na ũvungũlu mwingĩ wa mũuo. Andũ ma Kĩvou vaa kwitũ nĩmekũlya ve, nĩ kyaũ kĩũtuma silikalĩ o kĩndũ kya kũaa mũndũ akumw'a itho? Tũkwona mũndũ aĩvĩw'a aikw'a, na vai mũndũ wa arrestwa. Yu andũ makwatiwe nĩ wasiwasi, maĩsĩ makeka ata? Nĩtũkũlya ala mongamĩe security katika Mwingi sub county, the DCC, OCPD, DCIO, mose atũa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa andũ aa nĩmakwata kĩoo. Onene ovisinĩ wake, mũnini wa OCPD Mwingi ya Katĩ Nicholas Mutua nĩwaisye kana livoti ii enasyo na nĩmambĩĩsye ũkunĩkĩli nĩ kana makwate esilĩlw'a ma syĩko ii. Nĩna livoti ya vandũ vetwa Kĩvou, vala mwene nthĩ ũmwe ũnaminie kũũmĩw'a nĩ mũndũ ũmwĩsĩ, na livoti nĩvikĩte vaa ovisinĩ na nĩtũendee na kwĩka uchunguzi. Nĩtũendee na, jointly with my fellow officers, nĩtũendee na kuchunguza nĩ kenda tweeka uchunguzi na twakamilisha all the investigations. O ũsu wetiwe waũmĩanĩsye, nĩtũũmũkwata na aithatw'a kotinĩ. o mĩtũkĩ. Kuma Kĩvou, Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripotia Mũtongoi TV nĩ Lina Mũsangi. Livoti ĩsu kuma Kĩvou, Mwingĩ ya Katĩ, ya Lina Mũsangi, ambao tũtwaa ũthyũmũonĩ. Na ĩndĩ nendete ũthyũmũonĩ, aka nĩsome motũmani elĩ. Gideon Mũinde kuma Kasinga, Machakos, Mũtongoi TV yĩ sawa kabisa. Nake ũngĩ vano aĩtye, Erastus, karibu, you are my favorite news anchor, Kaindi Matakutha. Okay, nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Kaindi. Na ĩndĩ kũtũma motũmani menyu kwĩsĩla 23915 nthĩnĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na maũvoo mbeange. Ĩlembeta ya Ũkamba nĩyĩsĩkĩe kwa maũndũ maingĩ ta ũĩmi wa ĩtunda ya ĩembe yĩla ĩtw'ĩkĩte ũthyũ wa Ũkamba Kenya yonthe. Nthĩnĩ wa tamu wake wa mbee, ngavana wa kaunti ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana, nĩwavingũie mũtambo wa kũthia maembe, kana Kalamba Fruit Processing Plant, na ĩtunda ya ĩembe yaeka kwanangĩka. Twĩna shelf life ya myaka 2, na twatw'ĩkĩthya ready to drink, nĩtwongela shelf life ĩsu. Ũketha yu yĩembe yĩu yaĩmĩtwe mwaka wa 2019, ona 2021, juice ya yĩembe yĩu nĩ ready o kũtũmĩka. Yu aĩmi nĩmotanĩa kũka kwa kambuni ĩĩ. Komana nake Caleb Kyalo wa Mũtunga, Wathanthatũ na Wakyumwa saa 1:30 na saa 3:30 aikũetea kĩlungu kĩ mwanya kũvangũla mũĩmi methoi vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Benga. Solo. Rhythm. Bass, ithembe, mũyo wa wathi, ndwelekanw'a nongi. Yu kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Andĩka ngoonĩ yaku kana nĩtwakwatha kĩlungu kĩte maĩla kya mbathi sya benga. Okie tena na kamera nene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Ĩkwatĩle nesa ũlũme, ndũkakooloke. Nĩ kyavya ngwatĩlo. Kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 7:30 nginya saa 11, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaya jajitembeza, kizuri chajiuza, ndio maana mimi sina pupa ya maisha kweli. Kase, kase we, kwoka, kwasembanga ũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka. Na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩ kana nũndũ timu waku navungiwe ĩndĩ. Ndiũtavisye stress nĩ ĩsokũa. Ndũthame katimu ũketawa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U kase. Ya. Hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate kase ta Skiza tune yaku, vinyĩe *812*966#. Kasarani Catering College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩseo kya maũndũ ma ũui na kosi ingĩ ta hotel management, food and beverage, pastry, housekeeping, accommodation, bakery na events management. Sukulu witũ wĩna mawĩthyũlũlũko maseo na wĩna syĩndũ syonthe sya kũĩkĩĩthya nĩwasoma nesa. Mũtiani witũ nĩ wa KNEC na City Guilds, na twĩavĩtũkĩthw'e nĩ Ministry of Education. Ala onthe masomee vaa nĩmakwataa mawĩa manene maũtelinĩ na kambuninĩ nũndũ ũtũĩka wa alimũ maitũ ndwĩ maela. Tũthokee vaa Nairobi Campus Maunju House, Seasons next to Clay City Medical Center, kana ũke va Kitui Campus, G Plaza Building, next to Syokimau Building. Neena naitũ oyu kwĩsĩla 0721 429 839, Facebook at Kasarani Catering College, kana website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kasaranicateringcollege.ke. Ũmanyi nĩ ũthwii, tũthokee ũthue. Sasa, hii ng'ombe ni yako. Asante. Hii ng'ombe itatoa maziwa mengi kabisa. Sasa shida ya school fees imeisha. Jane, chukua hii. Hebu nikuulize, hii maneno nasikia ya bima ya elimu, inaweza kuwa namna gani mtu anachukua? Process ya kuchukua insurance cover yoyote ni rahisi. Hata niko na cover ya gari yangu. Kwanza, unajaza proposal form kama hii, na uijaze wewe mwenyewe. Na kama haujui kusoma, uijaze na mtu unayemwamini. Okay. Hakikisha ile majibu umepatiana ni sahihi na ni ya kweli. Pia, thibitisha insurance cover imeangalia masilahi yako. Na usiwahi sign proposal form ambayo haijaandikwa kitu chochote. Pia, ukumbuke kujitolea photocopy yako. Oh, sasa, wacha nianze hiyo process. By the way, ukisubmit hiyo proposal form, uhakikishe umepatiwa policy document. Uisome na uielewe. Hiyo ndio thibitisho ya kuwa una bima. Asante sana. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. Saa 4 sya ũtukũ itialĩte ndatĩka 1. Na ĩndĩ kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩendee na kũmanyĩthya kĩla kĩendee na kũkĩtĩka. Kamisena wa kaunti ya Masakũ, John Odengo, nĩwakũlya ene nthĩ ma kaunti ĩsu mavikĩĩe na kwosa kadi syoo sya Huduma Namba. O kavindanĩ kau, Bwana Odengo nĩwamakũlya methĩwe me ngũnũ kwĩsũvĩanĩa na angangany'a ala matonya kwĩyumĩlya kavindanĩ ka ĩseso yĩu. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya livoti ĩsu kwa wĩthĩanu. Kavindanĩ kaa ene nthĩ maendee na kwosa kadi syoo sya Huduma kauntinĩ ya Masakũ, County Commissioner wa Masakũ John Odengo nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ ma Masakũ nĩ kenda kwĩthĩwa me metho ĩvindanĩ yĩĩ maendee na kwosa kadi isu, nũndũ kwĩ andũ alũsani meenda ũtũmĩa nzĩa sya ũkengani kwĩsĩla ũtũmanenĩ mũkuvĩ ũla ũtũmwa simũnĩ sya kw'oko. Na kumetokea watu walaghai ambao wanakuja kulaghai wananchi kwamba wako na Huduma card zao na wanataka wapeane majina yao na stakabadhi zingine ambao inawahusu. Na ningependa kusema ya kwamba hiyo si jambo ambalo serikali imetoa. Kanuni ya kupeana Huduma card ni kwamba serikali inapeana ujumbe maalum katika simu za wananchi, na wananchi wanashauriwa waseme mahali ambapo wangependa kuchukua hizo Huduma cards. Ĩngĩ, Odengo nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ ala matanamba kwosa kadi syoo, ona ĩtina wa ũkwata ũtũmane mũkuvĩ, meyumĩlye kwa wingĩ nĩ kana kwosa kadi isu maovisinĩ ma kwosea ivandĩ. Jambo lingine ambalo ningependa kuhimiza wananchi ni kwamba wakati huu tunapeana Huduma card na wananchi wanashauriwa kujitokeza kwa wingi ili waende wachukue hizo Huduma card. Wĩtano ũũ wĩũka ĩtina wa ene nthĩ aingĩ kwĩtha manavikĩiwe nĩ ũtũmane ũsu na kũema kwĩyumĩlya maovisinĩ nĩ kana kũkwata kadi isu, vala Odengo waelesya kana kavindanĩ kakuvĩ kokĩte, kĩvandĩ kĩla kĩendee na ũtũmĩwa nĩkĩkwĩtha kĩtatonya ũtũmĩka ĩngĩ vaa nthĩ ya Kenya. Siku zijazo, basi mambo ya kutembea na kitambulisho hizi ambazo tuko nazo pengine itakuwa imewekwa kando. Huduma card ndio sasa itatembea, na kwa services za serikali, kwa huduma za serikali, tutakuwa tukitumia Huduma card. Kwa hivyo, ukisikia Huduma card yako imefika, basi ni vizuri ukimbie uende ukazichukue. Kuma vaa maovisinĩ ma County Commissioner kauntinĩ ya Masakũ, syĩtwa yakwa nĩ Daniel Mwongela, Mũtongoi TV. Na twĩkũanĩa ngeni kana ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũsesei kĩlĩonĩ ũmbunge kya Kĩsaũnĩ kauntinĩ ya Mombasa, mũyũmbe wa kĩsio kĩu Bwana Ali Mbogo nĩwaasya ve vata wa kũseũvw'a kwa kĩsese kya volisi kya Mujambere na kĩla kĩũtũmĩa silingi milioni 20. Ngalĩkonĩ ya kĩsomo nayo Bwana Ali nĩwaweta kana nĩmakũendeea na kwaka masukulu kwa wingĩ. Ali aneena kavinda kala ũkũnenganae mbasarĩ sya kĩmanza kya silingi milioni 11 kwa amanyĩw'a ma imanyĩsyo nene. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsũanĩ. Kwĩanana na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kĩsaũnĩ Ali Mbogo, nĩwaweta kana ĩtambya yaĩlu ya kwaĩlya mũuo Kĩsaũnĩ ta yambĩĩtw'e, vala makũvikĩĩa kwaka kĩsese kya volisi imbya kĩsionĩ kya Mujambere, kĩla kĩvangĩtwe kũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 20 kuma kĩnandũnĩ kya maendeeo kĩlionĩ kya ũyumbe. Tumetenga milioni 20, tunajenga kituo kipya cha polisi katika Mjambere Police Station. Tumepata approval, tumepatiwa approval na Inspector General of Police. Drawings zimechorwa, tunangojea tu fedha kutoka Nairobi zikiingia. Mwenyezi Mungu akitujalia, before end of this year tutakuwa na jengo la kisasa hapo Mjambere Police Station. Hii yote ni katika njia za kuboresha usalama katika eneo letu la Kisauni. Katika hayo maswala tumejenga ofisi tatu za chief. Shanzu imeanza ofisi ya chief. Hii yote ni kuleta kuboresha usalama na kuleta huduma karibu kwa wananchi. Ili kuhakikisha huduma za serikali, maswala haya tunazungumza ya usalama, yote yataweza kutatuliwa kwa urahisi wakati tumeleta huduma hizi mashinani. Ofisi za chifu kila moja ni 3.5 million, kwa hivyo ofisi tatu ni milioni 10.5 na milioni 20 ya kituo kipya cha polisi, kwa hivyo unazungumzia milioni 30.5. Kituo cha polisi cha kisasa na ofisi tatu za kisasa za machifu wetu ndani ya Kisauni. Tunajua ili O ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kwaĩlya kĩsomo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kĩsaũnĩ kwa kũnenga amanyĩw'a ilovia sya kũtetheesya kĩsomo, aiweta ta nzĩa ĩmwe ya kũmina makundi mathũku Kĩsaũnĩ. Lakini kama Kisauni tumejitolea na tunajua tatizo la kwanza ni ukosefu wa shule na upungufu wa madarasa katika shule zetu. Ndio sisi kama viongozi kupitia mfuko wa serikali wa CDF tumewekeza zaidi kuhakikisha hili tatizo tumelitatua. Na usalama umeimarika, usalama unaboreshwa, Ukali Kwanza unamalizwa na Elimu Kwanza, ili hili tatizo na liweze kuingia, because the more we spread this message, hata wale vijana wabaya wabaya, vijana wale wadogo wadogo, they may decide to go back to school. Kavindanĩ kau nake mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa kĩnandũ kya maendeeo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kĩsaũnĩ, Hamis Mwabashiri, nĩwaweta kana amũika maingĩ ta matethekete na kũsyokea masomo Kĩsaũnĩ. Kisauni tumeona uimarikaji mkubwa sana wa vijana wetu kuacha mambo ya magenge yale ya uhalifu na kuingia shule na kusoma. Kwa hivyo mpaka sasa tunavyozungumza, tumeona improvement kubwa sana. Kama mnavyojua, Kisauni hii si tunaijua vile hali zilivyokuwa miaka 4, 5 ya nyuma, hivi sasa mambo yamebadilika. Kwa hivyo kusema kweli, mpaka sasa wananchi wetu, wazazi, wanafunzi wameona umuhimu mkubwa wa kupata elimu, na sisi tunatia juhudi kubwa kwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Ali Menza Mbogo kuwa Kisauni hivi sasa ni elimu kwanza, si mambo ya magenge. Ũũ woka kavindanĩ kala ĩseso ya kũaany'a bursaries sya kĩmanza kya silingi milioni 11 kwĩ amanyĩw'a ma sukulu sya kĩũvundi kana colleges watwaĩwe nthĩnĩ wa kĩwanza kya Mwembelegeza kĩlionĩ mbunge kya Kĩsaũnĩ. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Andũ ala akũũ kuma kĩvalonĩ kya Mũũsinĩ wodinĩ ya Mavĩndĩnĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmakũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ na kũmetaana na mathĩna ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte kavinda ka kũkwata mbesa sya Inua Jamii. O ĩngĩ nĩmaweta mbesa isu syĩthĩĩtwe syĩselewa mũno. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya kwa ũliku. Iveti na atumĩa ala mena ũkũũ wa ĩũlũ na ala mosaa mbesa sya ũkũũnĩ ila syĩthaa syumĩtwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvangonĩ wa Inua Jamii kĩlĩonĩ kya Mũũsinĩ location, sub-location ya Kĩumonĩ ĩla yĩ wodinĩ ya Mavĩndĩnĩ, nĩmaumya wĩto kũla kwĩ silikalĩ kwĩkĩa mĩtalatala ya kũmaolongela mathĩna amwe ala mavĩtĩaa kwĩ vo kũkosa mbesa sya ũseenĩ kwa amwe ma atumĩa na iveti kĩsionĩ kĩĩ na ala mena ũkũũ wa mbee wa myaka 70. Akĩneena na Mũtongoi TV, Joel Makũmbĩ Kĩseli, ũla nĩwe ndongoi ya ala akũũ ũtũinĩ wa Kĩumonĩ, nĩwethwa ayĩelesya mathĩna ala makwataa ta atumĩa ala me nthĩnĩ wa mũvangonĩ ũũ wa mbesa sya ũkũũnĩ. Nĩngũlya ala makwatĩĩe Inua Jamii kana silikalĩ nĩ kenda wĩthĩe nĩnũũtũnenga mbesa ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Nĩngũlya nĩ kenda ĩendee na ongelo angĩ ala matanamba ũnewa, nĩ kenda wĩthĩe o namo no matetheka. O ĩngĩ, mũtumĩa ũyũ nĩwaelesya ũndũ ĩvinda yĩĩ ya corona mathĩnĩkĩte nĩ kwĩtha mayĩtĩkĩlĩtw'e kumaalũka na kwĩtha me vandũ ve na nguthu ya andũ aingĩ, ũndũ ũla ũtuma aingĩ mayemewa nĩ kũthi vengi na kwosa mbesa syoo. Nĩngũlya o ala makwatĩĩe nthĩnĩ wa silikalĩ Inua Jamii menthe maimanya masilaĩ ma andũ akũũ, kana nthĩnĩ wa yĩla kwĩ mindo ĩvinda yĩĩ ya corona, nĩmeĩtwe maikaumaale na maikethe me nthĩnĩ wa maũmbano. Nĩngũkũlya ĩkenda kũnewa mbesa, manewe na entha ve o kĩndũ kĩngĩ matetheew'a akyo, ta ngalĩnĩ ya malĩu, nũndũ oyu kwĩ nzaa, nĩ kenda wĩthĩe no maendee o na kũtetheka na kwaka mwĩĩ, nũndũ ũte ũya, corona nĩũkwĩthĩa nĩikũlekya nthĩ kwa mĩtũkĩ. Angĩ nĩmaelesya ũndũ amwe ma atumĩa meũthĩna nĩ kwĩtha nĩmaandĩkĩthĩtw'e mũvangonĩ ũũ wa Inua Jamii, lakini maumw'a, ũndũ ũla ũmatiĩte me thĩnanĩ mũnene na mayĩkwatya ala makwataa mbesa ii mamaolele ĩla syauma. Ve amwe maandĩkiwe na matindaa maendete maovisinĩ kwosa mbesa na mayosaa na mayĩwa meteele. Na andũ akũũ twĩ namo nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kya Mavĩndĩnĩ. Yu ĩthaĩ vatonyeka, tũkũlya silikalĩ nĩ kana yose andũ asu, nĩ kana wĩthĩe nĩmatetheka o naitũ, nũndũ tooka toosa, methaa maitwĩa tũolelei na timaũĩa kyai, na nĩmosaa na matilwa. Mũtongoi TV kuma Mavĩndĩnĩ Ward, ĩla yĩ ngalĩko sya Makueni, nĩ Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Tũyuma Ũkamba, tũsyokethya kũya kĩsũanĩ. Kavinda kaa silikalĩ ya Kenya yĩendee na kwosa mĩkovo kuma nthĩ sya nza, nzama ya kũkunĩkĩla masavu ma mbesa vaa Kenya, kana Institute of Certified Public Accountants of Kenya, ICPAK, nĩyavikĩa na kwendekethya vethĩwe na ũtũmĩi mũseo wa mbesa isu sya mĩkovo. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu Mwandu Rose Mwaura nĩwakũlya maũndũ ma ũiiti ta kũkitana na ũwau wa corona manengwe ũito mbesanĩ isu sya mĩkovo. Angelina Musee nĩwasyokethya na ĩlivoti. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya eki ma masavu vaa Kenya kana ICPAK, Rose Mwaura, nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya ta yaĩlĩte kũnenga mũvĩa wa ũima wa mwene nthĩ ĩvuso ya mbee nĩ kana kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona. O ĩngĩ nĩwaweta kana mũvĩa wa ũima ta w'o ũmwe waĩlĩte kũnengwa mbesa mbingĩ mbajetinĩ ya mwaka wa 2021 na 2022 nĩ kana kũvikĩĩa kũkĩlya ĩkonomi ya nthĩ ya Kenya. Just saying that we need to reconsider that and whether we can really, even in this current budget, reallocate more money to vaccines and all that. So it can't be that we are always relying on donors to, you know, supplement our efforts. And I think the same applies to things like agriculture and so forth. O ĩngĩ Rose nĩwaweta kana ta ve waĩlu wa kũĩkĩĩthya kana kwoswa kwa mĩkovo ta waĩlĩtwe kũtũmĩwa ũndũ vaĩlĩte, aikũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũĩkĩĩthya kana mĩkovo nĩyatũmĩka kũete maendeeo. There's also need to monitor really the use of expenditure and make sure that it's, especially where we have borrowed money, right? We are continuing to borrow huge sums of money, so it's important because, as we've said, debt in itself is not wrong. Borrowing money in itself is not wrong, but the bigger issue is how are we using this money? How is it being prudently used? If it's being used strictly, all of it for purposes of what it was borrowed for, which is many times supposedly for development, then that's not a problem. Nĩwaumya wĩtano kwĩ mũvĩa wa koti vaa Kenya wĩkĩĩthye kana wĩnongela koti nthĩnĩ wa syĩndũ sya kũtũmĩa nĩ kana kũvikĩĩa kũkĩlya ĩkonomi vaa Kenya, o vamwe na kũete maendeeo. So I think that's important. I think we also continue to just encourage, let's say, KRA to relook at how to put in more technologically, I would say, solutions to allow people to pay their taxes with ease. I know that iTax has done that a lot, but we're just encouraging them to have just more integration around that. Nĩwaweta silikalĩ ya Kenya ta ĩvangĩte kũtũmĩa kĩmanza kya silingi trilioni 3.6 nthĩnĩ wa bajeti ya mwaka wa 2021 na 2022. However, when we look at the finance bill in itself, we're looking that there's a proposal to spend about 3.6 trillion shillings in the financial year 2021-2022. This has gone up. I think last year we had proposed about 2.9, 2.8 trillion shillings. So this, of course, has gone up by about 700 billion shillings. Ũneeni wake wooka kavindanĩ kala makũminũkĩlasya ũmbano wa eki ma masavu wa kĩla mwaka vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Vilingi ũyuma Mombasa ũvuve ĩmwe kwa ĩmwe kauntinĩ namba 16 Masakũ. Atwai ma mota sya bodaboda kũya Ngũlũnĩ Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmeenda masomethw'e ĩũlũ wa mĩao ya ũkui. Amwe ma atwai aa measya amwe moo methĩĩtwe maitwaa mota me amile na angĩ kũĩvĩthya mbesa nini. Mboni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma isionĩ sya Matũngũlũ na Kangundo. Kũmina ũkui wa tũmota kana kĩla kĩtawa bodaboda nĩ nzĩa ĩmwe ĩla ĩtũmĩkaa na andũ aingĩ ĩvinda yĩla tũkwenda kũvika kũndũ na mĩtũkĩ, o kũla kwĩ na nzĩa nini kana kũla kũtesĩla ngalĩ. Namo ala matũkuaa methĩawa mekwetye kũkwata kĩndũ ĩtina wa wĩa woo ta nzĩa ĩmwe ya ũthũkũmi. Mũsyĩnĩ wa Ngũlũnĩ, wia nũendee na ũlika athũkũmi aa mayasya kana namba nĩyongelekile na amwe moo mayũmanya kũthũkũma wĩa ũũ. Nũndũ maitũ mavalĩte mũno. Na ve andũ maketye ũkuana na mbesa nini basi, silingi 30. Weetwa mwĩta wa silingi 50, nĩmakũumya kamota. Na mũndũ ũikua na silingi 30 kana 20. Na no simaketie ũtwanangĩa mawĩa maitũ, wĩthĩa twĩthũkũma naĩ. Na customer saa ingĩ, ĩthĩa nĩsyũlalamĩka. Twĩ na angĩ maketye ũthũkũma manyw'ĩte, na maithi maitũ malũkangya customer. Kwoou tũitonya ũkũlya silikalĩ, ve kĩsomo tũnasomaa, tũtetheew'a tũikatĩĩwa, tũkwate mavalũa, kenda andũ aa maketye ũkũna wĩa ũsu, mavetangwe lelũnĩ. Mevundĩsye ũkuana na mbesa ila tũtaĩlĩte, nũndũ metwanange mawĩa. Na yu taitũ ve andũ twĩkũea. Na tũthĩĩa mũndũ ũkũkua na mbesa nini, metuma tũteka atĩ twesa ũkwata mbesa ila sianĩte sya mĩsyĩnĩ. Maendeee na kwĩtya kĩsomo, namo atumĩa metũla anake mũtĩ ĩtina wa kwĩthĩwa me na ũthũkũmi ũte mũseo. Twĩsĩte ethwa twĩ na mathĩna maingĩ mũno. Anake nĩmosete advantage, na mũno mũno anake aya mate kũea. Mosete advantage ya ũminĩa asee wĩa. Mũsee nũkũĩa syana lĩu, nũkũĩva sukulu, e na maũndũ maingĩ ala mamũkwete. Lakini ndatĩka customer ayũka, aikũlya mwĩngũa kyaũ, mwanake ayosaa mbaũ, amwĩa ati ngũvikya mbaũ. Atwaa customer ũsu mavika kwake, aithi ayamba ĩkalya mwanake nthĩ ayĩkĩwa isyo sya mbaũ. Ekĩwa isyo mwanake asyoka ĩngĩ vaa avũnie. Ithyĩ atumĩa twĩ na thĩna mwingĩ mũno kũlingana na maũndũ asu. Aingĩ moo mathũkũmaa na tũmota twa mĩkovo, na yu measya wĩa ũendee na ũthũka na mesaanĩw'a mo mesa kũĩvanga mĩkovo ĩno ata. Twĩneenea mũno sana sana andũ aa mekua na mbesa ici 30 bob. By the way, andũ aingĩ twosete tũmota twa loni na twakua na 30 bob twĩsa ũmeki kũĩva loni ithi. Kwoou nĩngũvoya o ithyonthe tũkwatanĩte twambatie thooa wĩthĩe no twameki ona ĩtakwata ũlĩu wa wĩoo. Kwĩyova kavyũ kũlĩ nĩ kwa vata, na amwe measya mai na wĩa ũngĩ matonya kũtethya, ĩndĩ yu menda kũsiĩĩa vaa maumasya mũtu. Na twenda ũneenea kuhusu wĩa ũũ witũ wa bodaboda, nũndũ wĩ na thĩna. Mauta me ĩũlũ, na me ĩũlũ kwĩ mota ila syũkua na mbesa ila nini. Ũkethĩa ũnũĩthĩa mũndũ aikua na silingi 30 kana mbaũ. Na yu andũ asu ĩmo twĩenda tũmanye ũvoo woo. Kwoou, kĩla kĩngĩ, nĩtwĩenda silikalĩ ĩtũtheesye mauta. Ĩtũtheesye mauta. Nĩ kenda wĩthĩe wĩa witũ waendeea. Kuma Ngũlũnĩ, ngĩripotea vilingi wa maũvoo nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Tũtiane na Mboni Mũtĩsya na tũithi ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũya Kĩtambaasye. Syana mbee wa 60 na ila syũlũlaa mĩtaanĩ kauntinĩ ya Ilovi kwĩ ũmũnthĩ nĩsyavikĩĩa na kwovosw'a nĩ mũvĩa wa kũthĩnĩkĩa syana ila ite makwoo, vala syana ii ikwĩthĩwa syĩtwawa isesenĩ sya kũvĩndũa mĩtuo itanamba kũnenganwe mĩsyĩnĩ ya kũsũvĩa syana ndiwa kwa maũtao mbeange. Na ĩndĩ tũkwate ĩ livoti. Lakini juu hii group imekuja kutusaidia, tunasema tu ni shukurani, na mi nilikuwa class 7, lakini mi naweza enda niendelee kusoma. Na ningerudishia hao shukurani kwa sababu hata huku nje maisha haikuwa mzuri, unaweza kosa chakula, unaweza lala njaa ama mvua inyeshe. Lakini tunawarudishia shukrani kwa sababu hii chance ukipata usiwache. And what I have to say is be blessed. And for me, on my side, as I go to that center, before I finish the conversation, I'd love to be part of the media department. So what I'm praying is that once I reach the center, is I'll cooperate very much. I'll go and abide by the law and do what it takes for me to reach that, let me say, the icon that, yes. And I'm happy for the work which I was given. What I can say is a challenge job. Because when you see those people are staying outside, they are our own families. They are born by families. The men who are here in this country, and that's the reason why I'm asking them, well wishers to help us to continue to move, to make sure those families, they are going to be somewhere, they are going to be grown up and they are going to get job. Because we want them to go to be rehabilitated. Tukiwachukua sasa, tuwapeleke pale tunawapeleka, ni lazima tuangalie wakuwe hawakunywi gamu tena, hawalali nje tena, na matendo yao au viendo yao ikuwe mzuri. Wale wanataka kusoma, tunawapeleka shule. Lakini hata tukiwapeleka shule, ni lazima tuangalie wazazi wao na familia yao iko wapi. Na tuangalie ni kitu gani imefanya mtu atoke kwa nyumbani yake. Watoke nyumbani. Wengine wametoka nyumbani kwa sababu ya kitu kidogo tu. So, akisema atakubali, tukimpeleka nyumbani, tunamfuata. We are going to help him or her from the family. Wasome na tuwatafutie kazi.